August 1 update. נעכטן זעמיר אונז אריין אויף BTC אין א 4 hour EQ און היינט האט עס אראפגעבראכן. און מען קען זען פארוואס ס'איז אזוי וויכטיג צו follow ען די trends, ווייל דאס געבט אונז א heads up ווען זאכן זענען האלטן זיך ביים change ן. SPY ביזדערווייל איז נאך up אויף די hourly און ס'איז ביי resistance פון די weekly. לאמיר זען וויאזוי עס קוקט אויס די charts. So, SPY ביזדערווייל איז נאך אין א hourly uptrend, ס'מאכט higher highs, although ס'האט געמאכט היינט א נייע high, ס'האט נישט קיין סאך follow through געהאט, און ס'איז אראפגעקומען all the way, so דאס קען אריינגיין זייער גרינג אין א EQ, but ביזדערווייל האב איך נאכנישט קיין lower high, קען איך נאכנישט זאגן מיט confidence אז אונז זעמיר אין א EQ, but ס'איז זייער likely אז ס'גייט אריינקומען. So מארגן אויב ער ברעכט די low פון היינט, דעמאלטס האמיר אונז קלאר געבראכן די uptrend. איך וועל נאכנישט קענען זאגן יעצט צו ס'גייט זיין א downtrend, ווייל מ'גייט מוזן אביסל bounce ן און ווייזן א קלארע pivot פאר א lower high צו קענען זאגן אז ס'איז א downtrend. So לאמיך עס ווייזן אויף די chart. אויב מארגן bounce ט מען און מ'קען נישט ברעכן די high פון היינט, און מ'ברעכט עס, דעמאלטס האמיר אונז א קלארע downtrend, דאס מיינט צו daily consolidation איז אין, but אונז קוק מיר עכט אויף די low פון היינט, which is 408.40. So once ס'ווערט געבראכן, ס'טראפ עס איז אויף די upside, דעמאלטס איז די daily bounce continues, אונז האמיר נאך אלס resistance אויף די weekly, יא, אויף די weekly chart דא, אויף 417.44. טאמער ווערט עס געבראכן אויף די downside, דעמאלטס הייבט זיך אן צו גיין צו די צווייטע step פון די potential turnaround פון די market, וואס אונז זוכן מיר. So, לאמיר גיין צו די weekly chart. אונז זוכן מיר א קלארע weekly trend change. דאס גייט אונז זאגן אז די market איז ready צו bounce ן. So, מיר באלד try ען צוריק צו קוקן historically, זען וויאזוי עס קוקט אויס און פארוואס מען זוכט עס אזוי שטארק. So, אונז זוכן מיר א קלארע טרענד מיינט צו זאגן אזוי. אונז האבן געהאט יעצט איין move. So אויב פארלירט מען דא די daily trend, וועט די weekly consolidate, עס וועט אויסקוקן אזוי. So לאמיר צוריק גיין אהער צו די daily chart. Basically, in order כדי צו קענען גיין צו די next step פון די market אויף די weekly chart, מוז די daily אראפקומען. עס מוז מאכן א lower high און lower low, דאס מיינט צו זאגן פארלירן די daily trend, און נאכדעם דארף ער זיך צוריק ארומדרייען. פונקטליך ווי ער וועט עס מאכן, דאס איז up to the market. But ווי העכער ער מאכט עס, איז עס מער healthier פאר די bulls. So, למשל, אויב pull ט ער נאר אריין 30%, 40%, דעמאלטס איז עס נאך א potential bull flag. אויב עס קומט אונטער 50%, הייבט עס שוין אריין צו גיין מער אין א EQ setup. But ווי לאנג ס'האלט אן די low, קען עס נאך potentially זיך ארומדרייען. So, זעמיר אביסל ahead of ourselves יעצט, צו קענען דאס anticipate ן, ווייל די hourly איז נאך אפילו נישט down. But איך וויל נאר ווייזן וויאזוי ס'דארף אויסקוקן און פארוואס מ'זוכט דאס. So לאמיר צוריקגיין historically. די market האט גע bounce ט crazy די לעצטע 10 יאר. COVID האט עס plain אראפגע flush ט, האט נישט אפילו גע change ט קיין trends, עס האט אלעס גלייך צוריקגעגעבן. און דאס איז די וויכטיגקייט אויך פון trends, ווייל מ'קען זען ביי COVID, עס האט נישט established קיין downtrend אפילו, עס האט plain, עס האט established א daily downtrend, מיט א weekly downtrend, איז געווען plain א flush down, אפילו עס האט געבראכן levels. So לאמיר צוריקגיין ווי עס האט יא ארומגעדרייט. So דא האט עס potentially געמאכט א אין 2018 א weekly EQ און נאכדעם א downtrend. But אונז האבן מיר טאקע געהאט דא א weekly trend change נאכדעם. לאמיר צוריקגיין מער, אביסל מער צוריק. דארטן איז עס געווען קלארער. Okay, so 2008 קען מען קלאר זען, ס'איז געווען אויך א weekly downtrend, prolonged. און די bottom איז געווארן marked ביי א weekly trend change. So געמאכט. א נייע low, ס'האט געמאכט א V-shape צוריק צו די weekly pivot. עס קען זיין ס'האט עס געבראכן אביסל אויכעט, but ס'האט נישט געהאט צופיל follow through. ס'האט עס retested, so עס האט פארלוירן די daily trend דא. און נאכדעם האט עס געמאכט א weekly trend change. אונז זוכן מיר אזא מין זאך. Although אונזער bounce איז נישט אזוי הויך ווי דאס. לאמיר זען די percent. עס איז געוועזן 41%, אונז זעמיר אויך אין די range פון 40%, לאמיר זען. ניין, זעמיר 14%. So עס איז נישט אזוי הויך די bounce ווי דארטן. But דאס איז וואס אונז זוכן מיר, ווייל פון דא קען מען זען וואס ער האט געטון. ער איז געגאנגען basically יארן לאנג איז ער געפארן up פון דעם. און לאמיר גיין יעצט אביסל קוקן אויף די monthly chart. לאמיר change ן פאר א monthly chart, אביסל smoother. Okay, so יעצט קומען מיר אראפ דא, יעצט האבן מיר א קלארע monthly downtrend, יא? און וואס אונז ווילן מיר זען איז וואס עס האט אויסגעקוקט דעמאלטס. So דא איז געוועזן 2008, עס איז געווארן created א monthly downtrend, און ער האט געבראכן די monthly pivot. למעשה האט עס ארומגעדרייט דא די monthly trend, עס האט נאך אראפגעקומען retest ן, but פון דא קען מען זען ווי דאס קוקט אויס. So the difference וואס אונז זעמיר יעצט איז דעמאלטס אין 2008 איז די monthly אראפגעקומען אזא איבער 50%, 57%, און יעצט האלט מיר אונז אינגאנצן, זען, יעצט האלט מיר ביי 25%, צו ווייניגער אביסל. So מען קען נאך נישט זאגן אז אונז זעמיר עכט אזוי ווי יענע cycle, but once אונז זעען מיר א weekly trend change, דעמאלטס וואס אונז גייען מיר וויסן אז די market potentially דרייט זיך ארום. But just ברעכן א pivot איז נישט גענוג פאר אונז. אונז דארף מיר זען קלארע conviction אז די market אדער ברעכט ער א pivot, the most bullish scenario, וואס מיר גערעדט פאריגע מאל איז געווען, אדער ברעכט ער די weekly pivot, דאס הייסט אז טאמער ער פארלירט יעצט נישט די hourly trend און די daily פארט ווייטער, ער ברעכט עס דורך, און נאכדעם pull ט ער צוריק און change ט עס, דאס איז די ערשטע scenario, זייער bullish. און די next ע וועט זיין, טאמער מען ברעכט נישט ארויס, מען מאכט נאר די inverse head and shoulders pattern און נאכדעם ברעכט מען ארויס. און אויב ס'וועט זיין אביסל מער אריינקומען, דעמאלטס קוקט מען אונז אויף א equilibrium setup. און נאכדעם דארף מען זען וועלכע זייט ס'ברעכט. דעמאלטס איז שוין זייער uncertain וועלכע זייט ס'גייט גיין, ווייל ס'איז equilibrium קען זיין ביידע וועגן. So מען קען זען קלאר פארוואס עפעס ס'איז אזוי וויכטיג צו גיין מיט דעם, ווייל אונז זעען מיר דא א weekly pivot, און דא אסאך resistance, אסאך trading activity איז דא געוועזן. So ווען איינער וויל גיין short, נישט יעדער איינער האלט אז די market גייט bounce ן, מענטשן וואס האלטן אז נישט, obviously פאר דעם איז די market back and forth. So ווער ס'וויל גיין short, איז דא איז די פלאץ צו גיין short. פונקט אזוי ווי אונז האבן גערעדט אין די area דא אונטן, אז די market שטייט ביי א pivotal moment, אונז זעמיר יעצט אויך ביי א pivotal moment. פארוואס? ווייל אויב די weekly גייט ווייטער אראפקומען, איז דא די פלאץ צו גיין short. So לאמיר זאגן מ'גייט אריין short דא, די stop, טאמער מ'איז געוועזן wrong, איז דא העכער די weekly pivot, און טאמער פון דא פארט עס ווייטער אראפ, איז עס זייער א שיינע trade. So אונז קען מען באשטיין צו זען א weekly pullback עכט, but ס'מוז נישט זיין פון דא, אונז ווילן מיר עס זען ס'זאל זיין healthy, דאס איז די main point. So the best case איז ס'זאל דורכברעכן און נאכדעם צוריקפאלן, but אונז מוז מיר עס האבן פאר confirmation. לאמיר זען די futures chart. Futures chart, לאמיר גיין צו די 4 hour. און די 4 hour איז נאך אלץ אין א קלארע uptrend. So ביז דערווייל גייען מיר אלעס לאזן intact. און מארגן וועלן מיר לכאורה האבן מער information, ווייל ס'איז זייער א tight range. But אזוי קוקט עס אויס ווען ס'איז אויף א top, אדער קען עס plain pause ן און נאכדעם פארן ווייטער. דאס איז קלאר אז עס האט פארלוירן אביסל momentum. און די reason איז וואס אונז האבן געזאגט, ווייל די אלע מענטשן וואס ווילן גיין short, גייען דא short, פאר דעם הערט עס אויף צו פארן. So לאמיר זען BTC. BTC ווייטער איז אויף די 4-hour downtrend, continues. ס'האט גע try ט צו bounce ן היינט צופרי, but עס האט אלעס צוריקגעגעבן און געמאכט א lower low. So יעצט האבן מיר א נייע pivot אויף די 4-hour, which is 23,500. And the daily, again, ס'איז נאך אלץ, ס'קען נאך אלץ פון דא עס מאכן. ס'איז שוין אראפגעקומען היפש אסאך. און ס'האט די problem וואס האט mainly אז די bull breaks lack ן follow through. דאס איז א recipe פאר א pullback. און למעשה מיט BTC קען אויך זיין דא די זעלבע זאך ווי די market. דא קען זיין א weekly trend change eventually. So לאמיר אביסל צוריקגיין historically דא אויך. מיר זעען די פאריגע cycle. די פאריגע cycle איז געוועזן דא. ס'האט זיך געענדיגט אין 2017. ס'האט זיך אנגעהויבן 2017. און די ערשטע low of the monthly איז געוועזן אין 2018, א יאר נאכדעם. So, וויאזוי האט עס אויסגעקוקט? The weekly trend change, מען קען זען קלאר, עס האט געמאכט א massive flush down, און נאכדעם האט עס גע bounce ט 35% or so, roughly ווי אונז האלט מיר יעצט, מיין איך. אונז האלט מיר יעצט בערך 40%, 42%. און עס האט אויסגעקוקט ווי ס'טוט נישט גארנישט עכט. עס האט ממש גארנישט געמאכט. למעשה איז געווען דא א weekly trend change, עס האט געמאכט א bounce, עס האט אראפגע pull ט, ס'איז געגאנגען אזוי more or less sideways, און נאכדעם האט עס זיך ארומגעדרייט. עס האט נאך גענומען, אפילו נאך דעם ארומדרייעכץ, האט נאך גענומען היפש לאנג ביז עס האט eventually אנגעפאנגען ארויסצו pop ן די ערשטע מאל. יא, so עס האט געמאכט, לאמיר זאגן, once עס האט זיך ארויס resolved פון די גאנצע זאך, לאמיר זאגן דאס איז א EQ. So once עס האט resolved די EQ פון דא, האט עס נאך געפארן 230%, פון די bottom איז עס געפארן א 300% לכאורה, לאמיר זען. נאך מאכן די magnet, זאל זיין קלארער. מער accurate numbers, אזוי. 340% פון די bottom, but ס'איז נאך דא גענוג פלייש פון דא, פון די high, which is 230% נאך confirmation. און נאכדעם האט עס אנגעפאנגען נאכאמאל צו try ען אראפצוקומען נידריגער, און עס האט נישט געקענט ווייל אלעס איז געווארן אויסגעקויפט. So לאמיר גיין צו א monthly און זען ווי דאס קוקט אויס. דאס איז געווען די cycle. So דא די monthly איז אראפגעגאנגען straight up, און נאכדעם האט ער נאך געמאכט איין pivot, אראפגע flush ט. So הערשט דא האט עס אנגעפאנגען צו ארויסקומען פון די channel, which is 2020. עס האט נאך געגעבן chances אריינצוגיין דא, ביז עס האט אנגעפאנגען צו accelerate ן צו די upside. So, וואס מען זעט דא איז אז פון 2017, December, אין December 2017, ביז October פון 2020, האט גענומען ביז עס האט אנגעפאנגען אריינצוגיין אין די next momentum cycle. So, I don't think אונז זעמיר דארטן יעצט. טאמער מענטשן פרעגן וועגן, איך האלט יעצט איז די צייט זיך אויסצולערנען און follow ען צו זען ווען גייט זיין די צייט אריינצוגיין. עס מוז נישט זיין ס'גייט נאכאמאל טון די זעלבע זאך, מאכן א נייע high, but טאמער ס'גייט גיין, וועט די chart אונז זאגן אז ס'איז ready עס צו טון. ביז דערווייל, אפשר זעמיר יעצט ביי די ערשטע step, step number 1. In a long, long journey. So patience is the name of the game צו געווינען long term אין דעם. דער וועג וויאזוי מען מאכט געלט אין trading איז נישט קיין race, ס'איז נישט קיין race אז מען מוז פון איינמאל מאכן אפאר הונדערט פראצענט. ס'איז א marathon. א marathon מיינט אז מען דארף לויפן, מען דארף קענען לויפן און לויפן א גאנצן טאג שטאט און אנקומען. ווייל איינער ווען ער לויפט א marathon וויל ער אנקומען די שנעלסטע, נאך א שעה אדער א האלבע שעה קען ער שוין אמאל לויפן. So אונז דארף מען זיך אויסלערנען צו קענען מיטגיין יעדן טאג מיט די שטראם, מיט. די גרעסטע מאס נערוון און געדולד און עס follow'ען, און נאר אזוי קען מען אנקומען. So, כ'האף אז דאס explain'ט אביסל בעסער וואס מען try'ט צו טון און פארוואס דאס נעמט אזוי לאנג, פארוואס מען קוקט יעדן טאג נאכאמאל און נאכאמאל, ווייל מען מוז עס קענען מיטהאלטן in order צו קענען מאכן געלט. So, גייען מיר זען ווען אונז פארלירן מיר די daily trend אויף BTC, for now איז עס נאך up. אויב פארלירט מען די daily trend און מען האלט אן די weekly low און מען דרייט זיך נאכאמאל ארום, דעמאלטס איז עס זייער א גוטע צייט פאר א trade. נאכדעם דארף מען האבן די monthly trend. לאמיר זען די monthly BTC. Monthly BTC האט נאך אויך אסאך צייט. So ער קען נאך אפילו אריינגיין, אויב גייט ער מאכן נייע highs. מענטשן זאגן, מען קען הערן אלע Bitcoin מבינים זאגן, איך ווייס, א פערטל מיליאן דאלאר, 100,000, א מיליאן, it doesn't matter. Point is, the most likely scenario is אז די גאנצע range דארף זיך establish'ן. עס קען זיין א ginormous EQ, עס קען נעמען א יאר א האלב, I don't know. But מען דארף עס קענען זען זיך resolve'ן, עס גייט נישט פון איין טאג אויפן צווייטן. ס'איז דא constantly מענטשן וואס short'ן ביי יעדע resistance level. So it takes a lot of time אויסצואוואשן קודם אלע מענטשן וואס זענען אריין ביי די highs, so מענטשן זענען דא אריין. איינער האט געקויפט דא. ס'איז דא מענטשן וואס האבן געקויפט, ס'איז דא מענטשן וואס האבן פארקויפט. די וואס האבן דא געקויפט, ווערן יעצט אויסגעוואשן. יעדעס מאל וואס ס'bounce'ט און נאכדעם קומט עס אראפ נידריגער, פארלירן זיי נאכאמאל די חשק צו בלייבן אין דעם. זיי גייען ארויס נאך מענטשן, נאך מענטשן, ביז ס'איז געשען דאס. דאס האט א psychological reason פארוואס דאס איז געשען. דאס איז געשען ווייל מענטשן האבן שוין נישט קיין געדולד און זיי געבן אויף זייערע bags, זיי האבן געקויפט אויבן און דא נאכאמאל. און די מענטשן וואס האבן שכל, האבן די געדולד צו ווארטן און האבן די cash, קויפן עס אפ. So we're just waiting for another cycle. און איך האף אז אונזערע followers וועלן קענען benefit'ן פון עס. So I'll see you tomorrow and hopefully וועט זיין א full course פון דעם, מען זאל עס קענען עכט אנכאפן און נעמען אין די האנט אריין. Bye.